Sakın bu karışımı denemeden geçmeyin. Çünkü İbn Sina'nın asırlık reçetesiyle gelen doğal şifa burada. Bir çay bardağı çekilmiş keten tohumu, bir kahve fincanı çekilmiş ceviz, bir kahve fincanı bal ve 3-4 yemek kaşığı hakiki zeytinyağını karıştırıyoruz. Macun kıvamına geldiğinde işte o an şifa başlıyor. Çocuklar için de büyükler için de öksürüğe, balgama birebir. Günde bir tatlı kaşığı doğal bağışıklık desteği. Deneyenler farkını hemen hissediyor. Detaylı tarifi açıklama kısmına ekliyorum. Bu videomu kaydetmeyi unutmayın ve buna benzer tarifler için takipte kalın.